Txiv phim nyuj vais, ob peb hnub no es kuv tus nyab khiav raws luag nraug mus lawm es kuv tus tub nws yuav mus dai tuag xwb no, kuv hais tsis tau lawm, kuv ua txiv kuv coj tuaj no seb koj hais puas tau. Me tub, yog koj yuav tuag los yeej tau, koj ua siab ntev mloog kuv hais ib zaj pog koj mloog tas tso koj mam tuag nawb. Me kwv ntxawg mloog kuv hais tso, txhob mus txo koj txoj me siab, tig mus ntsia ntiaj tog qaum peb, txhob mus khe txog nws ntxiv lawm, cia nws tawm nws mus nws nawb, yog siab dawb peb thiaj khuv xim, tsis txhob nkim tej laus lub zog, vim nkawd yog tus tu koj hlob, yuav tau nyob ua rau nkawd noj, txhob muab koj txoj sia mus txo, tes yog nco txog koj nyab xwb, siv lub hlwb los xav kom meej, koj lub neej tsis tag rau nws, tus ntsws ntsws liam li koj nyab, txhob mus thab nws ib zaug ntxiv. Yus yog txiv neej yawg khov kho, es yuav nco nws ua dab tsi, nws zoo li txhais niag qub khau, koj twb rau thaum nws tseem tshiab, twb tsw ntxhiab tom qab tag lawm, cia nws tawm nws mus nws mog, tus niag pog liam li nws xwb, koj yuav swb rau nws dab tsi, nws zoo li daim niag qub teb, ua xeb xeb cog qoob tsis tuaj, poj niam xuaj tsis txhob khuv xim, txhob mus nkim koj lub kua muag, yog koj tuag ces nws zoo siab, nrhiav tus tshiab los ua neej twv, sib pab khwv kom neb muaj nyiaj, kom nws thiaj khuv xim koj mog. Rov hais txog koj niag nyab xuab, cia li muab tso plig hnub no, cia li tso nws liam nws mus, ua neeg qus rau teb chaws cem, cov nyab phem mas txhob khuv xim, tsis txhob nkim koj lub sij hawm, yog nws tawm ces ua nws tsaug, thiaj tsis raug mus ntiav laus yawg, koj yuav txhawj quaj ua dab tsi, nws zoo li daim ntaub so taw, mas txhob ntshaw nws ntxiv lawm mog. Tus niag pog liam li nws xwb, ntog xwb wb yeej tsuab tau lawm, mas txheev rawm tua koj tus kheej, koj lub neej tseem tshuav ntev ntev, nrhiav niam tsev xwb tsis nyuaj kiag, zoo nraug ntxiag cov xub li nej, yuav nas ej los twb tseem tau, es yuav npau chim ua dab tsi, luag li ntxhi so kiag kua muag, txoj kev tuag tsis txhob xav lawm, yog nws tawm ces ua nws tsaug, thiaj tsis raug mus thov neej tsa, tsis raug xa poob ib phav ob, yog nws nyob mas peb tseem nyuaj, poj niam xuab poj niam xyob txhiaj, yuav khwv nyiaj tsis tshua nce tes, txhob mus khe nco nws lawm mog, rov mus txog mus txiav plaub hau, kho hlua khau kom nws khov kho, tuaj tim no kuv mam li pab, mus nrhiav nyab cov muaj siab dawb, coj los txhawb pab koj lub neej, kom nws tsheej cuab mus ntseg yim, mas txhob chim txhob quaj lawm mog. Rov hais txog ntawm koj poj niam, txawm yuav liam ntxeev tiaj khwb rwg, nrog leej twg ua dev ua npua, txawm ua ua ciaj kiag huab tais, tsis txhob hais tsis txhob quav ntsej, cia luag tej teb chaws mam ntxub, poj siab dub ces txog hnub kawg, yog tsis tawg ces yeej yuav lwj, paim li rwj rau teb chaws saib, poj niam laib tsis xav tab cuab, poj niam xuab ces txog hnub kawg, lub neej tawg yuav ua pog nplas, ces Meskas mam tuaj thev khe, hais xis xes los pab taw kev, poj siab dev ces zoo li no, cia li so kua muag ziag no, zoo siab hlo rov qab mus tsev, mus tu cev npaj lub neej tshiab, kom ntsaj iab ib yam lub hli, kom nws ci ib yam lub hnub, mog me tub tus me zoo nraug. Me tub, kuv coj koj tuaj rau txiv phim nyuj vais hais tas lawm, es zaum no koj yuav tuag los tsis tuag lawm na? Txiv, txiv phim nyuj vais hais ntawd tas rau kuv ces koj lim hais kuv pauv siab kuv tsis tuag lawm, kuv mam mus npaj rau lub neej tshiab xwb os, mus wb mus tsev os. Ua li cas ntxov tag npaum no leej twg tseem yuav hu foom tuaj thiab ne? Halo? Npawg Xav Tsam, koj pom ua tsi tsis ua tsi wb mus tso qaib sib ncaws xwb. Tso qaib sib ncaws los? Ntxov tag npaum no tseem yuav mus tso qaib sib ncaws thiab? Yog mas, koj npaj es kuv tuaj wb mus tso qaib sib ncaws. Ua li ntawd, koj tuaj na kuv mam npaj es wb mam mus. Ok, npaj na, kuv tuaj tam sim no lawm. Ua li ntawd. Koj txiv, leej twg hu tuaj na? Leej twg hu tuaj los xij los pob? Ua cas yuav pom noog tas li xwb, kuv cov phooj ywg xwb na. Ua cas kuv nug zaum twg los koj pheej hais li ko tas li rau kuv xwb? Koj tsis qhia tias leej twg hu tuaj rau kuv los? Poj niam dab tsi, tsis paub kev cai li, leej twg hu tuaj los xij los pob, ua ntsuag hais ntau heev tsam koj mag ncav tawg na. Kuv yuav hais peb cov txiv neej uas peb pheej saib qaib muaj nqis, txhua tag kis lub caij sawv ntxov xub mus kov tus qaib ua ntej, tsis quav ntsej hauj lwm hauv tsev, muab txoj kev tu qaib saib hlo, me nyuam mob los yeej tsis khe, foos nrov les mas lawm tsheej hnub, lub ntuj dub tsis paub los tsev, zoo tej dev uas tsis muaj cuab, ua neej xuab lawm tsheej tag kis, yog poj tsis hais mas txawm zoo, yog poj nroo ces muaj sib cav, nws tsuas xav tias nws ua yog, yeej tsis nrog leej twg hais hlo, pom mus tso saib qaib sib ncaws, tsuas pom raws phooj ywg tas li, muab tub ki thiab poj niam saib, tsis cuag qaib ib qho hlo li, tsuas pom ntxhi hais txog qaib ej, tias phab ej mas yog nws tus, tsis mloog lus ces yeej yuav paub, nyob qhov taub mam li paub txog, yawg rov nrog yawg cov phooj ywg, luag txog twg yawg kuj txog ntawd, poj niam sawv tsis tau saum txaj, ntsaj ub aj los yeej tsis khe, tsis maj ntes yeej tsis zoo siab, muab 5 txhiab yuav ib tug qaib, coj los saib ua hnub ua hmo, yuav muab tso coj los sib ncaws, lawv sawv daws tias nws ncaws zoo, ncaws ntau xyoo yeej tsis tau swb, poj niam twb ua npau suav phem, thiaj li cem kom yawg txhob mus, tsis mloog lus yeej cav kom dhau, yawg rau khau hnav khaub ncaws txhij, yawg nqa khij tsav lub fais lawm, ces yawg txawm mus txog tshav qaib, lawv tuaj saib ua pliaj liab vog, tsis nco txog tias pus li tuaj, yawg muab tshuaj coj los pleev qaib, tso ncaws saib nyuam qhuav dej ib, ces yawg pib tauj nyiaj twv ntag, hais tsis dag yawg tus ncaws zoo, tsis muaj hmoo ces pus li tuaj, mas kaw nkuaj qaib mas kev tag, tej nyaj txag los lawm du lug, luag tsis nrug nws hais ib los, poj niam tos tsis pom los tsev, tos los ntev los kuj tsis pom, poj tsis pom qab yuav ua cas, ua li cas lub foos nrov leb, poj mus teb ua cas yog yawg, thaum ntawd yawg tsa hlo suab quaj, nyob nram nkuaj lawm os hav nim, poj niam chim thiab muab yawg cem, tias koj phem tsis mloog kuv hais, koj thiaj pais mas kaw nram nkuaj, tsis txhob quaj kuv mam tuaj tso. Poj niam rho hlo 5 txhiab nyiaj, coj mus diaj ua yawg tawm plaws, yawg thiaj khaws poj cov lus cia, thiaj tsis ntsia saib qaib ntxiv lawm, thiaj li tawm los hlub poj niam, thiaj tsis liam ntxiv mus lawm tiag. Koj niam, thaum ub kuv tsis mloog koj cov lus, ua kuv twb maj kawg li no, tam sim no koj tseem tus tuaj tso kuv thiab. Txawm li cas los kuv yeej hlub koj, mloog koj hais, tej kev tso qaib sib ncaws no ntshe kuv yuav muab tso tseg na. Yog tias koj ntxov mloog li kuv hais ces wb tej nyiaj txiag yeej tsis poob li os. Ok, txij no tod kuv mam mloog koj hais. Koj niam, koj twb los lawm? Los txog no ces los mov peb noj seb, ib hnub tas no peb cov txiv tub tsis tau noj mov li tshaib plab li as. Tub, niag txiv toob keej li ko, pw tsa ceg co ntawm sofa koj saib na ib hnub xwb es tsis tau ua mov noj li, cas toob keej dhau os, dhuav cov niag txiv toob keej dhau ko lauj. Txiv toob keej mas laj cov cuab, tau txiv xuab mas haj yam dhuav, yam tawb quav tsis xav tig saib, txiv ua laib los ib yam thiab, yeej lwj siab zoo ib yam nkaus, tsis paub xaus lub neej qhov twg, yog leej twg tau ib lub neej, tus txiv tsheej txab cuab tab yig, yeej yeej kaj ncig li lub ntuj tshav, kev noj hnav yeej tsis ntshaw luag, lub kua muag tsis nrog luag poob. Cov nkauj Hmoob ua tau txiv zoo, yam qoob loo cog tau zoo av, nplooj thiab kav loj sib luag zos, zoo ntxhov hnyo ntsuab xiab puv teb, yam lub tsheb uas tau zoo cav, luag nyuj nyav nyob luag ntxhwb ntxhi, tsis zoo li cov tau txiv liam, yam rab riam tsheej xyoo tsis hov. Yog nej hnov kuv zaj paj huam uas hais thuam cov txiv toob nkeeg, peb ua neeg txoj kev ua neej, txhua txhua leej yeej ua npau suav kom lawv yuav tau txij nkawm zoo, muaj txoj hmoo yuav tau txiv nquag, es lub neej thiaj caum cuag luag, lub neej pluag tsis muaj tus ntshaw. Kuv thov caw rau nej txhua tus rov qab mus txog vaj txog tsev, thawj txoj kev uas yuav ua neej, xav kom tsheej li teb li chaw, thiaj tsis ntshaw luag zej luag zos. Yuav tsum nrog koj tus me tav khwv kom hnyav es lub cuab yig thiaj li nyob mus tshav ntuj nrig. Rov qab tig cem txiv toob nkeeg, yog ua neeg toob nkeeg npaum koj, twb yuav noj tseem tos luag hais, tsis paub pais ua ib txoj vawj, tsuas nyob dawj poj niam li nyiaj, ua nruj nriaj li twb yuav tuag, da luj luam ntawm tej xauv fam, pw saib nam ib hnub ib hnub, vaj tsev dub yeej tsis nrog txhuam, haj tseem yuam poj niam tub sev, tu vaj tse ua noj ua haus, ho thob laus txoj hauj lwm ces nyob de tes thiab mus phaj xwb. Txiv siv hlwb toob nkeeg li no, yuav muab tso los hlub me nyuam, thiaj lam khuam txoj sia nyob nrog. Yog xav txog lwm tus lub neej, ces yus yeej tsis xav yuav lawm. Yam lub kawm xav pauv lub tshiab, kom niaj txhiab ib txhis tsis pom. Niag tsov tom niag txiv toob nkeeg, nws ib leeg nkees tshaj ib cuab, tau txiv xuab ces tag ib sim, ntshe yuav nkim lub neej ib txhis, tsis xav ris los tso tsis tau, thiaj muab sau ua dab neeg cia, thiaj tau qhia rau tej niam hluas kom txhob xuas cov txiv zoo nraug, thiaj tsis raug lub neej txom nyem. Teb chaws cem tias ob niag pluag, caum tsis cuag luag tej ua neej, thaum twg tsheej thiaj li xam tau tias nyob dhau txoj kev lwj siab, tag ib txhiab thiaj mam tsis nco. Qhia li no rau nej xwb mog. Koj niam, ua cas tsis nrhiav zaug mov noj li? Nyias noj nyias mus nrhiav nyias me. Cas tsis paub hais tias luag tej muab qhua tuaj los hauv tsev los cas? Tsis yog ntim kuv lub plab na, mus nrhiav twg me. Kuv yuav hais rau cov ua nyab phem tshaj rab lub caij nrhiav noj, xav rhuav koj lub siab lim hiam, cov poj niam uas zoo li koj ib pluag noj los tsis xav ua, pom tej qhua tuaj los hauv tsev, ua maum dev tham tsis paub xaus, cem tej laus cuag li me nyuam, cem tej ruam ua neeg xiam hlwb, poj Hmoob dwb tsis paub kev cai, yeej tsis ntshai txog tus txiv li, nws tseem ntxib kaus rau tus txiv, thaum tus txiv txib nws ua noj ces nws ploj lawm tsis pom tshwm, tej hauj lwm niam pog ua tag, nyab mas nkag kub khuav los txog, ces los nrog niam pog sib ceg, cas tsis tseg hauj lwm nws ua, luag tej qhua tsis paub nyob tag, tus txiv nkag los hais kom tsum, nws tseem tshum nrig rau tus txiv, xa tej txiv mas ya daj vog, xa rooj tog mas ya ti nqug, nws tseem nrug niam pog sib cav, nws cav khav tias nws ua yog, yog paub txog mas txaj muag tuag, ntsis ntsia luag ua neej los cas, tej qhua mas tsis paub nyob tag, me nyuam nkag los taij mov noj, poj Hmoob coj me nyuam mus ntaus, noj tsis txaus ua cas hu loj, tsis yog koj yug los ua cas, yuav rho pas los ntaus me nyuam, nws tseem thuam me nyuam tsis zoo, tus txiv nroo tseem muab los txhiv, nyab mas tshiv thiab nws heev tshaj, cas yuav laj nrog nws ua neej, thiaj yuav tsheej xws li luag tej, zoo tej dej mas muab ntov ntev, zoo tej dev mas muab laij taws, kom nrawm nrawm thiaj tsis lwj siab, xav muab ntiab los hlub me nyuam, thiaj li khuam txog niaj hnub no, yuav nthuav rog tus nyab qia dub, kev qia dub los nws heev tshaj, ib nyuag npaj tsis pub me nyuam, luag qi kuam los dag tsis muaj, luag noog tshuaj los dag tsis paub, tseem txhub aub caum tej qhua thiab, nws lub siab mas luaj paum nas, ntsia npaum cas los yeej ntxim ntxub, lub siab dub npaum qab luaj kaub, cas tsis paub puas thaum tseem ntxhov, tsis txhob kov ntshe yuav zoo dua, twb tsis ua lub neej lwj siab, zoo li liab los cas khav diam, cas yuav liam tag npaum li koj, cas tsis kho lub neej kom zoo, txhua txhua xyoo tsuas muaj sib ceg, ua dev leg tsis paub txaj muag, zoo tej tuag tsis paub dab tsi, luag tej ntxhi hais yus lub qe, thaum nyob ze ces luag taw ncauj, thaum nyob deb ces luag taw tes, poj niam ces tsuas phem li no, poj niam ces tsuas phem li no. Neb mus na ces neb ho rov qab tuaj na. Ua, yawg no poj niam heev kawg na, lwm zaus peb mus peb tsis txhob tuaj lawm, ua tsam nkawd lub neej puas na. Yog li koj hais kawg, wb mus txhob tuaj lawm tsam wb ua rau nkawd lub neej puas. Niam, muab niag Pheej nkawd tso tseg, ib chim 2 moos mam li los tau nkawd. Me ntxhais, koj yuav mus qhov twg na? Nag hmo vauv niam tub quaj quaj qhov no tias koj phem phem rau vauv no es, yog vauv neb ua li cas na, ua ib siab rov qab mus hlub vauv xwb no mas. Ntuj, laus nej niam paub dab tsi los nej mas nej niam qhuas qhuas li vauv tias zoo zoo li no, nej twb tsis niam paub nws kiag li. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau os, tej no yog peb tej hluas xwb. Ntawm no mus yog hais mus thuam rau cov muam uas nyiam rau txiv, luag hawv hiv thaum mus ua vaj, tsis nco txhawj txog koj lub neej. Niaj hnub pheej xav txoj kev hluas, neej tsa ntuas los koj tsis mloog, koj tsuas noog txog Hmoob lub dlaj uas neeg tsa nws nyob qhov twg. Cov phooj ywg uas lawv paub txog tias koj yog niag neeg muaj txiv, ces lawv tsiv tsis nrog koj tham, qee tus kam nrog koj txuas lus, qhia koj mus txog Hmoob lub dlaj, cav mus tsaj tus tsis txaj muag, muab qhov tuag los lwv kom yeej. Tsuav tus kheej tau ua poj nrauj, mus nrwb ncauj rau ub rau no, yeej tsis nco koj cov txiv tub. Txoj kev hlub koj faib thoob plaws rau sawv daws cov txiv neej xuaj uas nyiam npuaj poj nrauj nkauj fa. Txawm neej tsa los koj tsis xyeej, ntshaw txiv neej ntshaw ntshaw nyiaj kub. Muaj ib hnub koj yeej yuav paub, thaum noj zaub tsis noj kua txob, twb yog mob hauv koj puab tais, ntsim thiab ntxais tshaib dej kub hlab, vim muaj kab noj nqaij qawj qees. Txoj kev plees yeej kawg li no, qhov yuav kho tau koj tus mob yog taum txhob thiab hlau xwb mog. Thaum xav txog ces twb lig dhau, vim noj qau ua tshais ua hmo. Koj puas nco peb cov laus hais tias mi ntxhais ua ib siab hlub, cov txiv tub lub neej thiaj tsheej, vim txiv neej nws zoo ib yam thiaj muab tham rau sawv daws paub. Txog mom aub lub niag neej xuaj, leej twg muaj lub siab li no, thov muab tso mog cov me muam, tsis txhob thuam yus tus me txiv, tig los chiv kho koj lub neej, kom mus tsheej ib cuab ib yig, tsis txhob dig kom lub neej piam, tsam neeg liam luag saib tsis taus. Muaj noj haus neej tsa tsis hu, tuaj tsiaj txhu kwv tij tsis pab, mus ua nyab txhob xav noj ntau. Tus txiv yau thov koj txhob ntshaw, los puag chaw es hlub koj tus, thiaj yog yus lub neej tiag tiag. Kev sib txiag muab tso tom qab, kev sib pab thov muab ua ntej, yav tom ntej lub neej thiaj zoo. Tsis txhob nroo txog txoj kev hluas, neeg tsis puas thiaj tsis txom nyem, txoj hmoov phem thiaj raws tsis tau. Txhob muab qau ua koj cov mov, thiaj tsis nrov thiaj tsis raug cav. Tias nkauj fav lub paum mob ej, es luag tej thiaj li tsis hais. Niam leej ntxhais tuag vim yog qau, thiaj tsis tau lub npe nkauj fav. Tej neej tsa thiaj tsis txaj muag, lawv muam tuag yog mob kav cees. Lub neej plees los xaus li no, txoj kev plees los xaus li no. Txiv, kuv rov qab nrog nej nyob. Ne ne, thaum ub kuv yeej hais rau koj tias kom ua ib siab rov qab mus hlub vauv xwb, lub neej thiaj zoo. Tsam no seb lub neej tawg tas, tau mob los tau mob seb yuav mus nyob qhov twg lawm. Ob niag tsov tom ntsuag plab loj, peb ua tau zaub tau mov siav lawm tsis txhob tos noj, kav tsij mus ua teb os, ev lub kawm no, ev rab khib no, nqa rab taus no. Ob niag ntsuag plab loj, zoo li neb ces tuag lawv neb niam neb txiv qab los mas, cas tseem nrog kuv nyob es ncig kuv tej zaub tej mov thiab os, ob niag ntsuag plab loj. Nyob rau lub zos Phoo Xab Vam, yuav thov tham txog ob nus muag, niam txiv tuag thaum nkawd tseem yau, thiaj li tau lub neej txom nyem. Luag pheej cem tias ntsuag plab loj, ntsuag tsis noj los ntsuag yuav tuag. Nkawd kua muag tsuas pom ntws si, ntsuag raug ris tej lub kawm loj, mus ua noj nce toj nqis hav. Ntsuag tsuas hnav daig daj daig dub, luag cem ntxub cuab dab cuab tsov. Txiv puas hnov nkawd niam puas paub, noj zaub qaub ntxuag mov tsw dej, pom luag tej muaj niam muaj txiv. Nkawd sib ntxhi tham kev tu siab, ib daig tshiab tsis muaj los hnav. Ua zoo xav tu siab tshaj plaws, raug luag ncaws luag ntiab kom khiav. Luag chua diav tsis pub ntsuag noj, thaum nkawd loj tiav nkauj tiav nraug, los tseem raug luag tsim quj qees. Nkawd seev yees txoj kev tu siab, lub xyoo tshiab luag tej pov pob, ces nkawd nyob pub qaib pub npua. Yog tsis ua yuav nyob tsis tau, luag yuav ntaus ib yam ntaus tsiaj. Tus muam thiaj khiav mus yuav txiv, tus nus tsiv los txog Vib Nais, thiaj los txais luag paj ntau ua, kuj zoo dua nyob Phoo Xab Vam. Yawg thiaj lam ua npe xam phaj, cas luag tshaj ntau nkaus yawg npe. Yawg thiaj nce lub me tsheb npav, khiav tav nqa ti nkaus koom thej. Mov tsw dej fiav sim khib nyiab, ua ib siab mus txog Mes Kas, ces ua cas lub ntuj kuj pab, mam muaj nyab mam muaj tub ki. Yawg thiaj li rov loo los txog teb chaws Nplog los saib txiv hlob, lawv tseem nyob lub me qub tsev. Hlob xav ntshe yawg yog mab sua, yawg yuav npua hu hlob nkawd plig. Hlob mam tig xav txog thaum ub, cas tsis hlub nkawd ob nus muag, nkawd tsis tuag kuj mus tsheej neeg. Hlob thiaj ntseeg hlob thiaj hais tias, zeb tsis nias tub ntsuag taub hau, kuj mus dhau sab ntuj tim ub, rov los hlub nws tus txiv hlob. Niam hlob mob los ntsuag pab cawm, mab tsis dawm ntsuag ob txhais taw. Hlob thiaj caw qab zog hauv zog, lawv tuaj txog qas hlob qas yau. Hlob hais rau txhua leej txhua tus, txij no mus kom hlub tub ntsuag. Txawm neeg pluag neeg muaj ib yam, nyob me tsam ntsuag ho tsheej yig, ntsuag yuav tig los hais dab neeg. Me tub, thaum ub me maum neb nrog koj niam hlob wb nyob, wb cem cem neb wb tsis hlub neb li. Me maum ces me maum tu tu siab mus ua neej txog tav ntuj no los yeej tsis tuaj saib wb li. Koj ua tub mus txog teb chaws Amelikas, koj ho rov qab los wb lub tsev khaub khaub hlab tos tos qhov paus paus plua tshauv, koj ho los ua tau ib lub tsev vov uas hlau wb nyob mas zoo zoo wb siab kawg. Tsis txhob tu siab txog yav thaum ub mog me tub. Txiv hlob, kuv tsis tu siab os, vim lub ntuj tsis pab niam txiv thiaj tuag tso wb nrog neb nyob, neb yeej hlub hlub wb thiaj tsheej neeg. Kuv rov qab mus lawm nawb, lwm hnub kuv mam li los. Lwm hnub no ces rov qab los saib wb os mog me tub, txhob tu siab os. Paj huam muaj npe tias Nco Tuag Nthi. Tu lub siab ua npau suav pom, quaj ib tom nco ntuj qub qab, lub siab fab nco txog neej thaum i, cas zoo li tuag tas rov sawv. Tu lub plawv los los lub kua muag, hlub ib vuag muab tshua mus ib sij, kev iab ntsim yuam mus tsis ploj, khaub zig zoj rov los tshoj siab. Ntuj e, lub neej iab tshais roj nruas los, tiam no kuv tos tos koj los tsis tau. Kev hlub dhau lawm tej sib niab, lwj lub siab lawm tej sib ntsuav. Tav no koj puas tshuav kev hlub kuv lawm? Kev txij nkawm lawm tej sib zawv, cas tsis txawv li tus dej ntws, kuv lub ntsws muab los plhws koj. Tiam no laus dua toj ploj twb yuav dua dawm, ntshe kuv tsuas txawm los hlub koj xwb. Tseg lwm tiam wb mam sib hlub dua, kuv yuav tshua koj kom tuag kuv. Sim neej no tej ntub ntus hauv tus dab ntub, kuv tseem hlub tseem tshua koj tsis paub tag. Koj txawm dag tsis hlub tsis tshua, cia kuv ua neeg tuag tsis lwj, los yuav tswj txoj sia ua neeg. Nyob tos ntuj qeeg ntawv noj haus tas, qaum ntuj sa nees huab nees cua, tuaj txog ntua mas ua ib siab, mus thawj thiab rau fab lwm tiam. Tos rov nyiam koj dua zaum ob, yuav mus nyob pem ntuj ceeb tsheej, qaum ntuj txheej huab paj huab pos, tos koj los mus hnav tsho tsuj, koj tus ntsuj kuv mam qais qho. Tos koj los mus hnav tsho npuag, koj tus duab kuv mam qais nkaus. Yawg Xeev Laus nyob qaum ntuj ntsuab, mam li muab wb los sib txis. Pauj kev chim kuv thim koj tuag, wb sib cuag kua muag tu nrho. Pauj tiam no koj tso kuv tseg no mog. Me koj niam, koj pheej hnav khaub ncaws zoo zoo ua tsw qab ntxig li ko, koj yuav mus qhov twg na? Kuv yuav mus ua si tom club los mas. Ntuj, me koj niam, cas txhua txhua weekend koj yeej tsis nyob tsev li. Koj twb muaj cuaj muaj yig, muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev tag lawm es koj pheej yuav ua cuag li tej hluas nkauj, koj puas paub txaj muag thiab na? Npaj noj, teb chaws vam meej luaj li, mus ua si tom club xwb ho yuav txaj muag ua tus dab tsi no? Txhob hais hais, koj cia li mus zov me nyuam, kuv mus ib me pliag kuv mam los. Me honey, yog vim dab tsi koj thiaj li liam ua luaj ko? Koj puas nco tias koj muaj txiv, cas txawm siv ua cuag tej hluas, ncig nquj nquas rau txhua lub club, plaub hau daj npaum tej poj laib. Vim koj saib tsis taus kuv ntag, yav uas tag kuv yeej ntseeg koj, ua siab loj ua lub siab ntev, ua niam tsev tag cuab vij zeej, txhawb lub neej ua niam tsev zoo, koj pheej nroo tias kuv noj ruam. Tsis yog thuam koj na koj niam, koj yeej liam koj thaum twg lawm, qhov kuv tsawm yog xav kom koj rov los coj ua niam tsev zoo, txhob nroo nroo tsam lub neej piam, koj tseem liam tias vim kuv thiab. Kuv hnav tiab koj cem kuv ruam, koj pheej thuam kom hnav xab kawj, thaum kuv txawj hnav khaub ncaws zoo, koj ho nroo tias kuv yog laib, koj ho saib kuv yog neeg phem, koj ho cem tias kuv xuab tshaj. Plaub hau daj npaum li koj diam, koj tsis liam es yog dab tsi? Koj luag ntxhi di ncauj dub nciab, hnav daim tiab tsuas pom ris xuab, es yuav muab koj hu li cas, niam hoob kas los yog poj laib? Cas koj saib tsis taus kuv li, vim thaum ub koj pheej thuam kuv tias tsav luv los twb tsis txawj, hnav xab kawj los twb tsis paub, koj pheej saub xav tau nyab ntse, kuv thiaj nce txog qib no ntag. Koj txiv, zov me nyuam, kuv mus taj laj ib pliag kuv los. Mus taj laj hnav li ko xwb los koj niam? Koj txiv, koj mas cas thaum kuv hnav zoo los koj cem ib zaug, kuv hnav tsis zoo los koj cem ib zaug. Koj mas hais cuag nkaus li kuv yog lub qhov muag hos koj yog lub kua txob muab kuv cem ntsws tas hnub tas hmo li xwb. Cas yuav dag tag npaum ua luaj, koj yeej xuaj koj xwb los sav, cas tseem cav tias tim kuv thiab, plaub hau liab kuv khoo koj pleev, qhov kuv seev yog xav kom koj xyaum los coj ua tus zoo sev. Ua niam tsev zoo npaum kuv diam, koj tseem liam tias tsis txiam txiaj, kev khwv nyiaj los kuv pab koj, kev ua noj los kuv yeej paub, koj tseem saub tias kuv yog laib, cas koj saib tsis taus kuv na? Koj twb npaj tag npaum li ko, es koj ho kom kuv txhob hais, koj yuav pais dab tsi los tau, yog kuv npau ces koj tseem cem tias kuv phem tsuas nyob ywm koj, txiv ncauj loj mas koj rhuav dhau. Kuv tsis tau xav li koj hais, qhov kuv pais ua si tom club yog mus tsa kom cev yiaj xwb, koj lub hlwb npaj noj heev dhau, koj thiaj npau di ncauj ntxeev lem, niaj hnub cem kuv yog neeg liam. Koj tsis liam tsis yog neeg xuab, es yuav muab koj hu dab tsi? First lady no puas yog nab, los yuav tab koj ua tus coj ntawm cov poj niam Hmoob sawv daws, los yog daws hu poj huab tais? Cas koj hais saib tsis taus kuv, kuv yuav ua tsis tau koj ntxiv, ntsej muag txiv npaj noj npaj nas, kuv hais tas los koj tsis paub, txiv ncauj aub tsuas pom nyob tsem, txiv siab phem niag txiv hlwb rwg. Zaj lus no yog lus paj huam, hais mus thuam rau cov niam tais, pheej coj ntxhais kom khiav rov qab, ntxhais lub plab txaij cuag taub nkawg, niam tseem nkawg lus xaiv lus cua, kom ntxhais ua nkauj fa rov mus, tseem muaj tus nug nug txog ntxhais, niam tais hais zaj tas zaj tuaj, ntxhais twb muaj tsheej plab niag tsaub, niam tseem tseem haub tas zaj tas zog, tsis xav txog niam ntxhais nkauj ntxawm yog tseem tawm hauv vauv lub tsev ces ntshe dev thiab khaws lawm xwb. Cov muaj hlwb lawv yeej tsis xauj, vim hluas nkauj muaj coob muaj ntau. Cov xav tau niam tus me ntxhais tsis tham hais peb sawv daws paub. Cov siab aub thiaj li lam yuav coj mus tuav kom kav ib ntus. Yog mloog lus thiab hloov siab lawm, lawv lam khawm kom mus thawm xyoo. Yog tseem nroo ua li thaj qub, ua siab dub ces lawv ncaws tawm. Niam nkauj ntxawm yuav tsis muaj tsev, rov ua dev thawj thiab zaum ob. Txoj kev coj ntxhais ua nkauj fa, yog koj xya yog koj tsis hlub, tseem yuav rub kom lawv neej piam. Koj ua niam yog hom twg tiag, cas tsis npliag tej ntxhais tej vauv kom sib kauv sov siab hlwb hlo? Cas tsis kho kom lawv muaj nyiaj kom txim txiaj li luag lwm tus? Tseem yuav mus txwv lawv sib nrauj, tej hluas nkauj twb tseem muaj ntau, twb tsis tau muaj txiv mus yuav. Tseem yuav rhuav koj ntxhais lub neej, xav kom meej mog me niam tais. Yog koj ntxhais tseem rov nrauj txiv, ces cov iv uas tuaj yuav nws, cov ntsws ntsws thiaj lam yuav xwb, cov puas hlwb thiaj li lam khaws coj mus daws txoj kev nyuaj siab. Tseem tshuav thiab yog cov pub thaub uas noj zaub noj mov kua dis, lawv xis xis cov nqaij nkauj fa, lawv xav nqa cov poj nrauj mos. Txhob maj tos tshuav ib co ntxiv, yog cov txiv uas tsis muaj tsev, nyiam ua dev mus thawj poj nrauj. Koj ua phauj yog koj tsis xyeej hom txiv neej uas zoo li no, coj los do koj tus me ntxhais, kuv mam hais ib tog zus tuaj. Mas nws muaj xws li nram no, cov vauv txho vauv dub vauv daj, cov siab ncaj los nws kuj muaj, cov khib xuaj los tseem tshuav thiab, cov pauv siab ib hnub peb zaug, cov zoo nraug uas muaj siab dub uas ib hnub ntaus ob peb thawj, cov txawj txawj ua lub npua tshom, cov txawj nyom los kuj muaj coob, cov soob soob es mas hnyav hnyav, cov siab dav uas toob toob nkeeg. Ntau hom neeg saib koj ua niam, koj ho nyiam hom zoo li cas, kuv mam dag dua ib co tuaj. Nws tseem muaj ib hom xub thaib, yog cov laib mob kis li vas, cov mob cas lauj ej kas cees, cov plees plees tham tham hluas nkauj, cov yawg nrauj ua loj leeb, cov thib neeb nyob rooj teb no. Yog tag nrho li cov kuv hais, me niam tais koj puas nyiam thiab puas txaus siab rau cov vauv no? Yog tsis kho koj ntxhais lub neej, yog koj pheej muab nkawd neej rhuav, ces ntu puav ntxhais neej tawg tag. Thaum ntawd ntag ces koj cov vauv yog cov saud kuv hais los lawm, thiaj hais tawm rau cov niam tais, kev coj ntxhais kom txhob ua ntxiv, txawm tus txiv yuav muaj los pluag los yog luag tej ntxhais lub neej, tsis txhob pheej niaj hnub quab yuam nkawd me nyuam twb puv ntuj cub, txhob siab dub rhuav nkawd neej mog. Ho qhia txog koj tus ua ntxhais, txawm niam tais yuav niaj hnub haub, ua siab ntso koj pab txiv tub, kom txog hnub ob leeg nrig pas, tsis txhob ras niam tej lus nroo, tau teb zoo tsuas yog ib cim, txhob lam sim ntshe yuav zoo tshaj. Koj lub paj tsuas tshiab ib vuag, twb yuav tuag kab yeej tsis ntsauv, txhob lam pauv siab mloog niam tais, tsam koj pais koj ho yuam kev. Niam lub tsev tsuas yog chaw so, yuav tsum nco khuv xim lub neej, niam tais yeej tsis kav koj laus, xav kom txaus tom qab tom ntej, hla tau dej thiab nce tau tsua, mam li ua niam tus nkauj feb rau lub teb lub chaw hais mog. Rov hais txog niam tais cov ntxhais, txij no pais koj lub siab phem, muab nws tshem nrog lub xyoo laus, kom mus xaus puag lawm zaj qho, kom txij no tsis txhob hnov ntxiv ntxhais nrauj txiv vim niam tais cov. Niam, kuv coj Feej nkawd tuaj nrog koj nyob es ib chim ib tag hmo kuv mam los coj. Me ntxhais, koj pheej mus dab tsi luaj na? Nag hmo vauv tuaj ntawm no vauv quaj quaj tias koj tsis hlub vauv li no es, ua ib siab rov qab hlub vauv xwb, tsis txhob mus laij laij lub neej thiaj zoo na. Nej niam qhuav qhuav nej tus me vauv li os. Tej ntawd yog peb tej hluas li teeb meem xwb, nej tsis txhob los hais hais, kuv yeej paub lawm. Ntawm no mus yuav hais mus thuam rau cov muam uas nyiam nrauj txiv, luag hawv hiv thaum mus ua vawj, tsis nco txhawj txog koj lub neej. Niaj hnub pheej xav txoj kev luag, neej tsa ntuas los koj tsis mloog, koj tsuas noog txog Hmoob lub qha. Ua neej tsa nws nyob qhov twg, cov phooj ywg uas lawv paub txog tias koj yog niag neeg muaj txiv, ces lawv tsis nrog koj tham. Cov uas kam nrog koj txhua lus, coj koj mus txog Hmoob lub qha, koj cav tsa tu tsis txaj muag, muab qhov tuag los lwv kom yeej. Tsuav tus kheej tau ua poj nrauj, mus nrwb ncauj rau ub rau no, yeej tsis nco koj cov txiv tub. Txoj kev hlub koj faib thoob plaws rau sawv daws cov txiv neej xuaj uas nyiam npuaj poj nrauj nkauj fa. Txawm neej tsa los koj tsis xyeej, ntshaw txiv neej tshaj ntshaw nyiaj kub. Muaj ib hnub ces koj yuav paub, thaum noj zaub tsis noj kua txob, twb yog mob hauv koj puab tais, ntsim thiab ntxais tshaj dej kub hlab. Vim muaj kab noj nqaij qawj qees, txoj kev plees yeej kawg li no. Qhov yuav kho tau koj tus mob, yog taum txhob thiab laug xwb mog. Thaum xav txog ces twb li dhau, vim noj qau ua tshais ua hmo. Koj puas nco peb cov lus hais tias me ntxhais ua ib siab hlub, cov txiv tub lub neej thiaj tsheej. Vim txiv neej nws zoo ib yam, thiaj muab tham rau sawv daws paub txog maum aub lub niag neej xuaj. Leej twg muaj lub siab li no, thov muab tso mog cov me muam, tsis txhob thuam yus tus me txiv, tig los chiv kho koj lub neej, kom mus tsheej ib cuab ib yig, tsis txhob dig kom lub neej piam, tsam neej liam luag saib tsis taus. Muaj noj haus neej tsa thiaj hu, tuaj tsiaj txhu kwv tij thiaj pab, mus ua nyab txhob xav noj ntau. Tus txiv yau thov koj txhob ntshaw, los puab chaw es hlub koj tus, thiaj yog yus lub neej tiag tiag. Kev sib txiag muab tso tom qab, kev sib pab thov muab ua ntej, yav tom ntej lub neej thiaj zoo. Txhob mus nroo txoj kev ua hluas, neej tsis puas thiaj tsis txom nyem, txoj hmoov phem thiaj raws tsis tau. Txhob muab qau ua koj cov mov, thiaj tsis nrov thiaj tsis raug cav. Tias nkauj fav lub pom mob ej, es luag tej thiaj li tsis hais. Niam leej ntxhais tuag vim yog qau, thiaj tsis tau lub npe nkauj fav. Tej neej tsa thiaj tsis txaj muag, lawv muam tuag yog mob kav cees. Lub neej plees los xaus li no, txoj kev plees los xaus li no. Me ntxhais, koj niam npaj nra tuaj ua nri ua nrees cuag li ko es, koj yuav npaj tuaj ua dab tsi na? Txiv, rov qab nrog nej nyob. Ne ne ne, kuv twb tias kom tseg txoj me kev plees ua ntsuam ua laib hwv no. Tsam no seb neej tawg tas li ko seb yuav ua cas os.